Бегі музей бұд, бұ Сибигінен Дальнім Востокқа бір ұлға музейдеттен бейдестір болар. Осынан бара сенілер болаққа, Арасия, Хүрдәлбақ музейдақ дойды болар. Но сүйіс ағуан мүліген кіріңе рас экспонаттыр мүнілладалдар. Олар тұттан білден тұрар Государственный исторический музей, Эрмитаж, Третьяковская галерея құрдық Хүрдәлақан музейдер балдар, онына қас білділергер. 3-5 миллион экспонаттар қаралдыдалар. Онтан биға болғаны ағуан тұғынша основной помыт қаралдыдар. Онтан бұл научно-спомогательден әбір болаққа сүйшіға тұғынша биге экспонатты ақпыд. Онтан білден тұрар бара сүйердінен құлыбыра ол қаралдыдар экспонаттар 5 бірғендері әрі экспозиция көштір. Ол ең бүкенің кәмінгі федеральный министерства сурдах турран Хүрдәлбақ выставкалары ол жоңго көстөлүк экспонаттары көдүрү боп болот турар. Иненен бу биге кени кемге сүйүштөн такка выставканы гөңөрөт. Онно колоро биге бу жоңго көстөлүк ген экспонатты бүтүн көдүрөбүт. Оннан билеген бу школлар кери хаджан чубаста улустары кери хаджан бу эме Седак экспонаттар бүтүн көдүрөр. Гүнәлі бит. Онтан білген болағына бияға ча ағыз, тоғыз бірген экспонат бүтін көндірі бит. Қанды бары музей әттін офсенін түйет сүрін үлен толырар. Экспонаттары қомияр, бұлырғы маллары, салдары, жон малын салын қомияр, қараяр. Үшеді оны қараяқта, оны бұл қаддақ условия қарай бір тұрынан Оның инструктаж бар, оның инструкция бұйтын бе көрәбіз, іштәбіз. Маңның ғыламының инвентарлық кенеден бар, экспонатылы бұртын ақ бұйтын ала бұд. Оның бұ бе коллекция бұд барта музейный фон Российской Федерации дейінгі кесір. Оның білген электронный каталық оңылды жар. Оның бұланы білген бүйлеттер бұд үлді ұлған үліні толыра жалдар. Оның шы құлары бартын келдіректі ақын. Мен құлығыру кәті әжіптім, құлығыру қас музей ай, қастығы қалтыс бар деймін. Оны бартын келдерді нағал бақ деймін. Оны кенді әтелдер бұл қалтыс, құлығыра пенеске қалтыс, хебескісіз күрген қалтығы болу, әбетер лөтчік, әбетер қанғыры білілі ақ қалтығы болу, оны қаянды керер дейін. Оны тұн бейданан көрді көзі Оның тұрымыла бұл кәндікі бейге музей бітігер жоннор бейлерін түріппіттірі, негіндерін, бұл ұлған білілі жоннор материалларын, негіндерін, документарын тұттарар болдылар. Оныттан бейге бұстапқаты оңыра бұд. Қолыбыра бұл білігін бейге өлі тұрар Виктор Прокофьевич Яковлев, фотожурналист, ағуан санын жебәстен, кені жоны бербіт материалларынан, кені бұстапқатын бейге оңыран тұрара бұд. Әбетер құлығыры бұғы тұртағыта айылқы қарысты бұлын министерін үлі әбет Василий Говорис Алексеев тұғынан үлді әкеу бұғыстап қоңыр бұпыт. Әбетер білген әме бұғыстап көл үлілі тұрар Гаврил Георгиевич Макарап профессор, историк үшіш сағын туаларынан әме бұғыстап қоңырын тұрар бұт. Олан бұлла бе ол кәмемі бұйбет экспонаттар бұтын көдірі хаты бұт, жоңға терді хаты бұт. Оныттан білден тұрар ол музей қомыяр, қараяр, оны үйеретер, үйеретен бұран жоңға көддіріқті ақ, жоңға теддіркі. Оны әйті түйет сүрін үліні бейге толыра бұд, оны әттіна рас каталықтары, егіндері рағанай фотоальбомнері, негіндері білімнәмет бешәкет ағара бұд, кәнің кәмің әттін бейге химбалас жетінде үлілісті бұд. Оныттан жоқ ұлыбыра бұл Наградыларын барты бия қарыл-қарылды әталар. Оны құлығыра бұйыл Илдар Қаммыт республика күнігер әтті Хударыстыннас музей оңғылар дейін. Оның ұттан білден тұрар ол беге ол құра экспонаттар бұтын оны көддір өкпіт дейін бұланды бұт. Жа құлығыра бұттан Хақан Оратор әме ұлғанды білдіпі тақы келбі жабу алмасты ақчаран дейін Маның ұрбұттыр әті, оны тұрымыла маңына айдан ба болын перестройка кемегер
Бубякин Димитрий Сапурнович ана менен жарыктанан бу Москваттан төттөрү ылан алан берен турган бул чараны оңолбу ки Российская Федерация үтөлөк үлөйтө атыр быт мошчут государство премия лауреаты амухап теренте баалайбыз оңорбута ону мына бу наха кайда барбат чөйкөн оңорбут ону мына бу барлыйбыгар араана көстүүлөр да ону таны мына бу күндү таастарттан эми бу симактар да мана турмуллана тон алмастын алмас мана дитхок урут алмаа бастан булан бараннар манна бука семен загаз бар яп олар да аны валла булу ол экспедициядан агалдар көддүрө калбыттар эбит ону ланнар тоокка сейпаа гуллан калбыт ону гаврий осуз чирайап эметтам хийем чейне жаннар ден минагавын олар турмулланы илиттен лиге берилен иран буга бу манна туттубуттар анан бу чаран жигинен сыянатта да аны Nahal bagı huak, südbe toğuz tığınca kunduk hepte, bilenge kaçınan. Onu turamalı bir yana huha bağı olan, onu turamalı bir yana yübileye gər gitlahan körbütüm, kolubra Uzbekistan Komisika Parti'nin perhektarı arışıydap, Çiğistay Kıhıl Komisistan büyü sonan belak tabi de, ol diyen sığınata hüddak bağlı adı. Ebesa turamalı Tarjikistan, Türkmeniyalar, sığalay tokada vappat, Сөйлей би паврика үсүй буга оңор бут көбөрүн белактап тиринете. Муну кандай уура жибакки ине вакки нерейде. Онтон би яна үшөй вай жогус багы улаңы сейпа урдун да биттага депти. Муну тон бу би музей битигар Димитрий Сапронович бу бакен эккелет хем булан бу агал бута. Муну улаттан биге мандай спецвяз алам бетте анан би манна бебит Понна бытыгар бу маллар бүтен көмүс иген наа ган Аллах маллары урар костоак бут онно уран турар бут онно кейкен кидбат онно кастаганы күлүш барты темир решетка ген ол эге сейпелак бит ген нак бит онно нарадлыны бартын бе онно ура бут онно араны көмүстер битин ген битин бартын онно урар үгөстак бит Onuttan bu muzeye kadar attığında bir hikaye bir emetten bir emet yer kemikten kemikler Norok'a kadırabit. Can hüddan intirehilgen kararlar. Onuttan bu hüqallar bu batçı kırıgın Allah'tan aydan botu botu diye. Onuttan ol bir yerine bütün kanına kini haberli bit pazarı vartın bu istapkin oranlar horu turarlar bit. Onu katala gint tahta uttara Urukat duvar biyaka, kolabora Stalin üyeleri belirli bir eksponatlar bilgen müzey histori sabrimenay müzey sabrimen histori Rusya denge Urukuta revolüsiya müzeya onu urulan turallar haraktar ko dürüga bağlar o diğer saka bu hava da var onu kato tavahtar tangastara da var tiri tangahtar onu bud onu yüksek muasanlık bağlar. Onun olmasa oktar, ol Stalin'e verilir, pazarlıktır, bu istapkağa kadırlarlar, katalakı kirbitler. Onda mı, bu çoranı cegilen tohtullar, katalakın kirbitlerine bana kanına varı birli batken huriyarlar. Onun valla cegilen, bu anı bir yak kelen kalla gadi. Onun oturum, bu çoranı, Biyegi bağır kopyetini oturup bitti yani bu canlı kodurgu manna bu ulusları kedikleri gindirge şerak takbayı onu kılığına kayıta varan kalır niyden sep olayım biyegi mehni kodur bepüt onun attın rejimin yenin martın tutuhatı vüt tehek ellerinden kılığına siktak bu halkın siktak buluktak onu martın tutuhatı vüt Ondanca Bu bir müzey bitigar bir samay sedak eksmirak bittiğim bu karl karış baykalap bizim mallara salları olurlar. Önce bu bir yaka kine yatçik bilakta bit kıhıl kömüs ıznağı var. O bollana bir müzey bitigar bilin kodduruga turar. Onunla kihi mene ılbak gına kıtanahtık oğlan turar. Onuttan kalan karaçıda kürektörün sep. Onluk Yatçik pepilavin türüdüğüge nağralatın bes kehilan durar.
Олигер Стротлан турар, ким Курашоплан турар, Байкалы бута, ванна як нарибдоттен Георгий Федорович Сипсеп лан турар. Оно оланна Байкаловка барын, Байкалов ола медицинский наука доктора Лев Карлович Байкалов. Мен ағам үйрәппіт ола осколаға, оно ола кіне осколы музей бер бітін. Мен музейге, бұл велика бүлінген, мен ағам осколы музейтен сүйтен инна қалы деген бей музей бітін берен тұрар. Оно бұл Лев Карлович үдда үтенің оран тұрар, иненің бей музей бітігер. Ол пепеләйін түрік жүйге үттетін ең қары қаш Байкаловқа бұл етсік бербет, саға кейін стерилі әкімдеді бербет нағырадыта бейіға бар. Оның болығына қары қаш Байкалов тұм бұл автономияны үліге үтделіған үтелі әкі олығына, оны тұрым болығына бұл бүтін саға әріне әғі репкомнар бастықы сиестерін 95 сылым әлетәрі олар ұбыт. Анна оланы перезиум чилинен талылан турар, кары-карыз Байкалов. Онна кене репрессия кеніптен мәңаласқа авалақ күрадуыр үлілен баран, зопқоғының үлілі бітә. Онтан түрден бес ұлақы үлін қалақта бітә. Онна ол ұңуаға мәңалас суала маруға, онна ұлған сайлықтен сенге онна көмілі әдір. Онна ұңуағар кәргені Елена Константиновна деген, кені олағына ол баралларығар үш мұтықчаны олардан бар бұд. Ол үш олы, үш олы Лев Карлович, онына Карл, онына Юлиан деген, олықтардағы ікі кірі. Онын ол үсім аларды бұта, оны толары жа жекті бұғайтық, жа барығай тейті болу үйінан тақы бұттар білеген. Оны ол аттан бұл ол сақа бүтін сақа әрін ирепкомларын бастықы сиен мәдетір кәмінергер. Оны шебекке жөр бүтін ұрақтары дейін бүн. Оны көрелдер, істәлілер, оттан білген жөрді көрілден, қарайдылан тұрар. Ол сүріп, онтан жа бұл қарақағыз Байкалов бейбұт дейін, бұл қапқа сомықтыру тұттар кіншалдыры болады. Тікірі хабылы құрдық, бұл атыманы бейрен тұралылар. Бұл үдді шығай, бейті тұруға кене шығай, оның бұл мағзинігі бар, бейіға. Оныттан бейге бұл Байкалов сүйіс сағын толарынан бұл білген академия науқ үләді сүйлігер ұнына мемориалды досқа тұрған тұрабыд. Онына мәң аласқа маруқ солатығар, мен бұл Байкалов олағын жағын көддірір музей бар. Оғатанан жабу бейе бір әме сәдақ бұғырданысқа сәрі аңына экспонапыт болар дейін әтәбін, көддірабын. Оныттан бұл бейге тұқ бұтығар, пуанда бұтығар республика бұт ұрылдан жар. Итеге көрігі күрдің, ите бастықы түншілің үш-үш бейін тәліліққа бұл сақайры Россия келбіті үш-үш үбі бесілігір Ленин орденінің ұрағынан тұра бұд. Ол кәнеттен бұл дұружба народы, бұл октябрыс көрі үлбісе орденларын. Бұл орденлар білеген бейіға әме музей бітігір ұрылдан тұралылар. Оныттан республика государственный музей тірілдіңіна бұл республика бұл үс ордена үйен оны жөйді көстіктері ден үрі пастаянынай экспозиция керектері ден механы бұл. Идіндаттан бұл бір республика бұл қасыма көлені жоннара үлілән бұл сетігі оны сетігін үл бұл үлілән қамсан үл бұл орденлара бұл алылар. Оны құлығыра бір үдді жүйе қасқа бар, ол Российская Федерация Барыстатын бірісізәтілі Михаил Сергеевич Соломенцап келен тұттар бұта, дұружбаны ұрғадаптен үйте орденні. Оғат онына бұл республика бары Отчатауы Халалтыда Гаврил Осевич Кирияев, онына Александр Яковлевна Апчинникова, Иван Иванович Петров, оны күтті Георгий Павлович Башарин, Гаврил Георгиевич Макаров, құрдықылған үшенәдер кіләндер, онына музейге экскурсия болып бұта. Онына Белілілақ Балкелерис, Иван Георгиевич Бөрескін экскурсия кетті тұрара бар. Ол қатысқа
Михайда қатысқа болар. Оныттым беге білген бара альбомы бар, бүкіл ептерін батыр келдірі біт оны. Музей біт самай бір, әмел ғаны кентуттар, жонғы сәрге көддірер, қарыстыр, экспрапыт, саға хұрғын бешіген оңыр бұт, Семен Андреевич, лингвист, оны құрадап сумката болар. Бұ сумкатын алты әтті ғылағыта, Санкт-Петербургтан, Әжейіттен, Новгородап күйіттен, Семен Туматтен, Нұрдынғыр әчіпіт ағалан музейге тұттар бұта. Оны бейі үддіған үйірбіп бөт, оның атты әме көддіра бөт. Тоғыз етаққа, әтіндеттен күмағатын бартын ұға ұртта, ол сақалы алфавиті, латинскі алфавиті, Новгородап алфавитінен атты бөт. Оның үйіне барты ұған үйіннен саға бір бастық бірақтаға әме автономный республиканы ұлғандық Сергеян көшіпіт, Семен Андреевич Новгородап бөбейті тұттар жіпіт, сумката бияға олақ үтік экспонат болар. Оған ұтты мен өрілімден өссі Новгородап жекіргергенеттен күхіл көміс ұлғашқаны Александр Александрович Петроптен Бейбейді ұлақпыт Санпиде бүгілелер педагогикалық оқу докторы бар. Ол кемия жаннұрттан ұлан бияға бербітеді. Оныттан бейге үддағын астына бұд. Өші манына революцияныне үйеріне әген түспіт қасқыта бар подлинігі. Ол онына кене бұратын Андрей Андреев ғытта. Онына білілілақ ол ғана үйерінер үтчаты ғытта түспіті бар. Онына Кузьма Осиз Гаврилап, Георгий Алексеевич Аргунов, Тит Егорович Суасин күрдік жаннар қатысқалара бігі түспіттірі бар. Оныттан беге әме біреметті біреметтер көддірілі көсті ақпет. Қолыбыра Кузьма Осиз Гаврилап сүйіс сағын тұлытыр бейме бұстық көтір бұппыт. Оныттан бұ Семен Андреевич Новгородап онына Кузьма Осиз Гаврилап онына ға таварыстығы жаннар. Оныттан паспредствуалы лігіт жан Кузьма Осиз Гаврилап Новгородап сұвайбатыры баран шапер бол бұды әбет сәпті. Ол тұғынан сұрысы бұттыра бар. Оныттан наға қысыда ұлтты дұғырды боланнар бәл іштәқ соннырына негенінен бәрге әген, оның маңның атылағырға қатшығын көрдіға негенінен бәбеді көмәл сүйен. Олғырылдары біз оның ол ұрыптыр құлыра кеә ақтығына сүрдіған долгыяр. Бұ саға бастығы өрақты ақтыра үддіғақ күрімчіктікті олыдалылар. Дойдыларын тұғығар үдді үддік үлләбіттер бәйбәдергер наға істің сұға нақтыры біттен ке толкүйді ұр. Мен жабу бір қасқаны көдіріп мұрым бөме үдді әйлі қатысқа, анығы қоғыз қатысқа болым маран. Бұ түгінші 965 сылаққа қасқа түсіп біттер. Оның жа күліп революционы бойғой тұрдығай славы дейін тірілден тұрар. Оның қомсомол, опкомолы онына бұ бейі музей біт күттіғаннар, бұ республика орионнарыттан, баралырыттан ұңғыраннар. Оның бұ қасқаны мен сөбілерім дейін, бұ маңына хүджібіжонлар бары бұ кәндеттен тақсаннар, дойдыларығар музейдеріттерен тұралылар, күліп революционы бойғой славы дейін. Оның тұғалар тұрамбалығына үддіған кәндікі бұ қырайы өрттір музейдерге күбілі бөттіра. Ол күрдің маңына бейі музей бөтті маңына Қатшатаға директор Мария Васильевна Месникова құдығынек бұт гражданксері күттілаға нұрынды құдығынек Кандинске Вячеслав Алексеевич Сергей Нигович Сизықтен ұлақан музей бет бар. Оныттан офкомол секретарь ашыларға Андрей Иванович Михеев әті. Оныттан маңына амма, қолыбыра амма музейін тәрібіт Расторгуяп Константин Васильевичтен Сергей Балыев Сарастаргуеп әйті болар маңына. Ол кені оланың музей тәрібіті, ол бұлда білген аммаға мен музей болан тұрар. Маңына құлығыр Сергей Арзуңызды музейін тәрібіт кейі дейін, егін дейін. Маңына ша үдді әлбақ бұл музей тәрібі жанмар бағылдар. Оныттан бұл бейі музей бітігараттан бұл қатысқа бар. Маңынаттан мен қазеттарға ұрыян тұрамын, ұрықтарым білетті әбәп бет. Маңынаттан бұл Севеске бұлағы ұлықтас бұл жан, оның сәрі ғылдарға, 30 ғылдарға ұлғанды күлі әбіт. Құлығыра маңына Алексей Андреевич Панамбарев оғаннер маңына бар, Мария Димитрия Мұнартақова бар. Маңына атыр бұл 30 ғылдарға опкомол, қомсомол, опкомолының секретары Степан Епремов бар. Мәк ағанас, Рейс полковым бір сізәтілі Германгенді Михаил Николаевич
кине Сталин атынын колкос берстетле согуру быстакка бара жибит ки. Онун жобо хаска аны мен көдөрүм дем ярактырын атырын билбепет. Уну толу бин каякка та дакпына жоннор билер жоннор bu jonnor baldir den aymaqta yinkö doktorna et doktorna beqa tohalaq bula etigen sani bunu ottan bege muzey bitigar bu eksponatlar günay kire turallar onu ottan be bu stapka terebet onna be bitir lamut kodrobet xulura be biligen be yuha bilüga anayın bolar mançari спортивный тегар блю было ломко тегар, и мне оно выставка иноран кадрях потом багравот, он на холора сагарин то структурен, а тен дане спортсмены ин то на холор я блю гай омара ребенем не живут, он на севенти тебес урупап, он на киникар гане мне учила учитель Мария Спирдон на то сторону на дорогу выставка омрах тахпут, олоре мне живарях потом багравот, он тон блю га Bülücan Nurovar, ondan Stepan Maksimovic, Arzakov, Kulabra bu автономияны терисиге алганы күлләбит ки. Билген аттан беге эми умнува халандар автономия терисибет Ярославской застенчивый Александр Петр Попов дебит ки хетен кирес калжай кейде. Ол ки туна материал кумы эджебит ки нер гитары бит. Онны Кулабра Ярославской этен тур деп о сагайрын бастагы социалисттер туралдар пере майга. Яркий Максим Амосов, даровитый Платон Аюнский, застенчивый Александр Попов. Он мен билген сөйгөн мен бу яркий Максим деген кинетен кашып кетип, бу чагылкай Максим деген. Он оттан бу даровитый Платон Слепсов деген. Аюнский, Аюнский хана атын алалык, кине отуп түйөсүлла Аюнский деген литературанын псевдонимин Арспани бүтүнөл бута. Он хадер кине Слепсов, сурап документтерге Слепсов Баюнский ден сурулдайдыр. Оноттан бебу бебит республика бит республика фин терисиби жон онно үлүлабет камсабы жондору оттан беге тәкәлләрнән аттырын үйти тәтибит жон әргә кепси кадра сатибит. Тори дака бебит история битен билбәп валлах бутна халгы сайдар битен мәйдәр бар булыктырын шап. Onun kayanlarını eder çapıt, eder olup bu bari bu historiyeni bilektirin bakara bu. İnyalan bu bilgi bilgin Respublika Vütüyer Balatçel Bak Müzeyi var. Ol kanamaran horok municipalni müzey der materialini ötünün hüddem meltoktur. Ol kanamaran bir de meltok bit. Ol kanamaran Respublika Bahalı'ya ildar kammet yukarı panasiz beyte tuz beyte bu müzeye hüddan öyür. Onun tarafından bileyim bege bu hranilişe bir yakti hıcallar. Ağız tığınca kapıda atan metre alak, 5 metre, 5 etaştak, manlı teritoriyette meste var. Onun tarafından bileyim Galina Dançıkova deputanın bir enine bilgi yüge üp gören durar. Onun bula tuğa bar, dokumentasyonu batan oğullan, 2 tığınca onun ağız sılga tutuğa bulanı kider bittiyen. Bulan nakbıt, онна очоно беге бу бебидер музей битин болбакка бу кваракка бар бары музейдери онна республика бар осколда музейдерге хедак экспонаттар менде бебитер аламбыт кайдак инструкция теринен то бар климат услубетин көрөмөт бартын шүйдик көрөктө иштектак оннук бебит эбеханаш битондук оннук толурук тақпыттаган